Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Некогаш десингјапе. Јегдимо Муса алейхи салам, керела Аллах фе Аллахеа те бареке ва таала, хемегу куадвава керела Аллахеске те бареке ва таала. Јара, вакер манге ту манге сар ослабо, лела по право, таро јако. По Аллах те бареке ва таала вакер јалеске, о Муса, джако филани тан, хем кадике сар ослабо, лела по право, таро јако. Лела песо Муса алейхи салам, джала кадва филани тан коте со вакер јалеске Аллах те бареке ва таала, соте дикело до те, иси и тари е карпа перела бушу жопани. По Муса алейхи салам дикле Аллах шуже каштао до те, hem beşlapesке ки екстрано Муса алейхи салам, hem дикела цело време опани со тавдала гярени шукар, hem далдингја гяро Муса алейхи салам. Вакер гјалеске Аллах те бареке ва таала, деко до тека дикел саро слабо, лела по хако таро, окова светано јако. Таро јек пути, а вола јек мануш е ке деваја. А вола е деваја мануш, хулела тари дева, и калела јек појас пестар, мукела леки страна, пиела пани, нангјовала харицо до теки брзино, свежинела пес, хемлела пе камила, лела пе дева, продолжинела по друмо. Амо појас бисрелало до те. О Муса алейхи салам цело време дикела само со десинела пес. Па дако кратко време, аке туке вола јек тикно, терно, возинела хер. А вола дале херео тикно, хулела таро по хер, пиела панио до те, освежинела пес, ти ранил пес те джал песке и ранила по поглед ко појас. Джала лело појас, која те правило појас, со те дикела андреко појас, злато, паре, диамантија, лело тикно, пандело појас, лела лепеа, уклела ко похерхем, нашела, джала. О Муса алейхи салам цело време акава посматринелале. Накела палем не са во кратко време, аке туке јек пуро авола, аволо пуро похари, ресела джикодова пани. Лело овди исто керала, пиела, освежинела пес хари, тамам те джал песке, аке туки и ранела песо мануше деваја со бистерѓа по појасо до те. Сиги арела тара кело појас и се андре вредна букја, ара келе пуро до те. Муса алейхи салам цело време само дикело дова. Ара келале, а до тем ваклалиске пурија икало појас. Ака ова керала, нисао појас ме налелум. Ака тева керала сине појас, хем андре појас и силе вредна букја, барвалипе, това крилале ле на некој, паламанде туале на кате икало појас. Ва керала верун мандека на немано појас. И калела кава писабија, и калели мене пурескири. О Муса алейхи салам дикела, хема кава таро јек пути, джала, опуро, мерела, отикно леля песке о злато, хем гело. О Муса алейхи салам после сакава со дикла, обратинела па Аллахеске те бареке ва таала. Хем вакла, ја Аллах, а кавава керла со иранѓапе се деваја, безправно мударге пуре, ни криво, ни дужно пуро, ни лелео појасо пуро, обизо ништо вакла кирјалеске зулуми мударјале. По Аллах те бареке ва таала, си каволе Муса алейхи салам, саро слабо, лела по хако, таро јако. Хем ва керла леске, о Муса, о пурова керла, со мударјале каве деваја, со муклјада тева керла по злато, по барвалипе. О пурова керела мударјалеске ре даде некогаш. А калеске ре даде. Па о Аллах те бареке ва таала, то ест, о Аллах иранѓа, овте мударелеле е пуре. На джанолов дека мударјалеске ре даде, акава некогаш мударјалеске ре даде. Па дике Аллах сајре саранѓа, овте мударелеле, то светинел пе даде. По Аллах ва керела, ово светиња пе даде. А оттикнува керела со лелео барвали па кале скоро. Со сине деваја.
Етикнеско родат. 3 анда беш кергя бути која кава со сине деваја. А кава со е деваја ва керла дужинала лескере дадеске сине паре. Етикнеско родат муло. Ама аке ва керла сарало. Об леля педадеско ромали одова со дужинала леске сине каве деваја. Со значинела дека а кава со сине е деваја кергя зулуме етикнескере дадеске. Отикно лело право педадескоро Алла гярангя. Опуро мударгя калескере даде сојтано е деваја. По Алла те бареке ва таала анги правда. А кава со сине е деваја тиранел те мударил е убицата роподат. А кајата ни правда. А гјарено слабо лела од ова таројако по право. Сош а каја случка шете си кавола на мен. Кој хем те керол туке неправда ко живото. Сохем те керен туке неправда ко живото. Ше си анту слабо. Ше на си ансарленде. Ше ту наштиране аленге кој исто начин. Ше олата не тутар позорале. Ше олата не повише ту нас јан бут. Али джан јек. Кад тат. Кога тогаш. О Алла те бареке ва таала на мукелагар и правда и клова ко дело. Сар суиклили правда кана. Кој хем те халто хако. Кој хем те чивол туке потворе. Кој хем те гибетинол тут. Кој безправно те керол туке проблеми. Јек диве ки клол. Ако наака те, ко судно диве сигурно джевата далеске каден. Сар со акана секој леля по право. А далеске ако си ан слабо масе кириндут. Джанеја ли соске? И си тут господари кова сојтано бут праведно. Хем и правде Аллах ескирите бареке ва таала. Кога хем те и кавал. О Аллах те бареке ва таала ако судно диве која какедел сае манушен. Прво джанеја ли сока керал? Ки калел Аллах ко хадисе посланикоски алисалам ки калел дуе бакрен. Јек бакре со исиле шинга, а околе со нееле шинга. Хем кава керала калеске со насинеле шинга. Ле то право лестар. Па кава кел ја Аллах, ме мангава те иранот пес ва керала манге мохако, сос ке кава користингјава керала ко дуналуко синеле шинга ман ковала масине. А мен аштибрани на амале сарман на ема шинга. По Аллах те бареке ва таала ка керало да те кувало до те шингенцар. Која дикена каво манушава ке го посланико алисалам кадаран хем кава керен. Ако Аллах те бареке ва таала керала ѓари животиненге, сока керала кана машкара менде сар кадамаре хаке манушенги. Треске масе керенду. Кој хем те кувал ко те част? Кој хем те керал туке зулуми? Јек диве, а дава киран упеко Аллах те бареке ва таала. Далеске соске, о Аллах тано праведно. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату.